ЖКТ, сегодня будет проверка. Здесь уберитесь немножко, ладно? Болды. Болды. А, жақсы. Әміріңізге құрмал. А, жақсы. Ауылын жастық шағы болмасын. Жігіттер, ән жерде бір қызды ұнатып қалдым. Сендерге бір өтінішім болып тұр. Так. Мына жердің мен басты қылтып көрсетіңдерші. Бізге не пайда болады? Бәрі нормалі болса, бәрін шашлық алып барам. Шашлық? Е. Болды, бастықсың ғой, келістік. Бара ба? Басық. Давай. Давай. Шулат. Қайсыларың? Міне. Азы. Мағза, ассалаумалейкум. Қалайсың? Бақытыңа барын. Балгыстегі. Не болды бүкіл ауыл Шулат? Жүрсе. Концерт болды. Кім концерті? Өзіміз Алмасхан бауырым. Жүр, жүр бауырым. Жүрсе бір. Өзің кластасың ғой. Жүрсе. Мен гитара. Тамшылары көзіңнің тамшылары. Тамған сайын жүректі шаншылады. Қинап жүрек таямай қинап жүр. Сезімімнің өзіңді бар сұрағы қинап жүрек таямай қинап жүрек сезімімнің өзіңді бар сұрағы. Доча? Папа?